Kidamdang thang ni phai clear ni APHLC harakhat LA hin pen chepatir piponsi non malom protection of children from sexual offences mate thihek pen pokso ek surihini rankoi rahini aron pen awareness pipe pin pen men kinep kangnang pen hem kangsam kibeng pon laba puthak chikroi dun thek thei pusi APHLC asong pen chepaklang pon non dang te APHLC asong pen phirang ke mai kang ni pon alam the angton pen arjupon sina ile tum APHLC hoi pen Kipudun kangtung abang gelalo, jitulah asam ko patum non la pokso mate atake kom pen ke kecipang ri pang ton la so bang khang nang ji pura so aron ka selam bang ke nilitum APHLC pen dami welcome lo sitame nilitum kipudun kangtung bang ke jongsi la so ek 2012 pen papas de pen afi kopi posi government atum kang samri lo pun non het jong general secretary ka hai tame ningjip on ebro jong si alang le tum papas de pena phi arong awareness do person de pini lapuan of phai arta ki tum hek atum mane cipang don abidat je problem ta pen hola tum tame kache rok tok dosi ka phere pen mane chen che do abidat ji pen non akisum phoi de je polo sitame non bangke government tum a ega bang deng de lo sitame atto kan no ara than pachin le pin si tong sikot suddenly mane patumi ding ningjelo Himanta Biswa Sarma akai chief minister Assam chief minister ningjelo ke ningje pen ni thoma phi bangke pane phitlo boltane non patumi hedjong mate non ke pho la so family tum non kisung abangke le tum munit pena ka pot le tum chingjin so ni ati non kumane tumke chekro joni jon thom suka chopathe atunda do nona pingna na phan jel thapi thadlo komane tum asumar bahini ba thomjalo school che toibo matum tadolo lasona tum phanda non thapi thadlo tante pini alang le tum bang government tum pulo lagai kache thap an ahemasor tum hanke urunado ya paisa farukri ni la pen sanga ke joy pipon poku lase hala aping nam che thap thot pena phike urunado paisa farukri ni sang lin phokep kali lake sile pi pusitame ba suri alak le pi pustame bang tame aping na pocket adung che do dun rong le de kya ning samun elu de aben lasi nili tu pudung dia bang ke dam tang jitu kache do tang atum phan ke pa jok si pini pen la 2023 mate non pen abang se alang le tum awareness do se la so pen si alang le tum claim nang jia bolu lahai tuma phanon jail ke beng man ke la tum ke amor jat amasila tum ke abelu non bangke mesen sen pina tum han ka ning poi la ka sono non bangke la tum ke society long pulon te a chepak lang hai pok bende la tum han ase government atum a jada sai le sengi claimi pustame special assam government la assam state la assam government atum a jada claimi pustame first and foremost ke atum awareness program bang deng baprang nai non bang awareness program awareness program ka ve percent non bang lahai ke ne phak ke ne prulo mate Article 15.3 Indian Constitution Article 15.3 long taka talk do halada nothing in this article shall prevent the state from making any special provision for children and women wadaka talk do Article 15.3 ateng pachikup sila pokso ek salam lo halada Article 15.3 ateng bulutang dhalake ardo sumar tom phan o sumar tom phan di la harassment abusement sexual abusement pornography ben gapi jogi phansi la so aron selamun puse halada ke kitok halada ke Article 15.3 long mangke laso aron ka salam una long state government tu makam mangela lo awareness program bang pipa minangji non bang awareness program pipe pin pensi hala pokso ek laso aron pen atum ke claim bang non ang pardon khat lo chief minister Himanta Biswa Sarma Assam ang kangalong aning hangaling ke claim aning hangaling ke ning je pen rada phan ka chene ka che hulo ke rada tum aning insamone la pe daga samalong ke lang inu chief minister aja kong long mat alang aning ke hanga link ke klem ta chokpo buke ra tum je donun thek thik la hanu ni tu APHLC pen ke pudun je bangke fokso long ni tum thang against claim dunde la ba misen ni tum welcome la bangke ni tum ta jerap dunji sitame no nason ke claim awareness ave pin ra phan pachini ne pin kang ke nep kang nang tablet ke la ke ra phan se adu kang ho Dok mo kapan sem singing ti karbiang long life.